Khale kuRute, angavumi uRute. Uthe ekuthetheni kwakhe kunaye, uthi apho uya khona nam ndiya khona. Jesus. Abantu bakho uthi uyaba ngabantu bam. My God. Ilizwe lakhe bayilizwe lam. Andizokwahlukana nawe. My God. Ndizawuhamba nawe, ndibona umntu onothando. Ndambona umntu onyanisekileyo njengomntu ongafani nam, ngoba kaloku mna ngendijike ndafana naOpho najike. Xesha kangaphinda abe nanto. Ndiphume nam ndithi hayi ndiyakhululeka ndiyahamba. Wathi uye waqiniseka uthando, ithe kanti unothando lona nangenyaniso. Ndayijonga laa nto wayethethe kumnyenakhe, wasakuhlula kukufa nantso yenza kumamazala. Jesus. Wahlala wasakuhlula kufa, babhubha nyhani bahlala, wahlala wagcina umamazala wakhe. Ndiyambulela umntu obonakala enenyaniso, ngoba kubonakala enenyaniso and unothando. Olwakho uthando aluhananisa, lufana nolwam uthando. Olwam lithi liphele esithubeni, olwakho lusuka ngaphakathi endlini. Uyamthanda umamazala wakhe. Hallelujah. Nantoni na yenzayo uyenzela umamazala wakhe. Akakwazi ukumshiya umama wakhe, umamazala wakhe engenamntu, ngoba umbona uba ebezephethe abantu, ugoduke engaphethanga abantu, ubheke elizweni lakhe, ngoba nakwazi umshiya yedwa. Mandihlale ndibe ngumntwana wakhe. Ekuhlaleni kwakhe uyabhambathisa uRute kumamazala wakhe, uthi Jesus. Ndokohlula kukufa nawe. Sikhulu esi sibhambathiso. Uthi ndakuhlula kukufa. Akululanga ukubhambathisa, ngoba kunzima. Siyabhambathisa thina, sijike esithubeni, sithi hayi bendingathethi loo nto. Mile yena, ndakuhlula kukufa nawe. Ayikho into endandahlula nawe ngaphandle kokufa. Uhleli ke nomamazala wakhe bephethene kakuhle njalo. Ithi xa isehla bahamba ke bagoduke, ekufikeni kwakunahomo. Uyabona mos xa ufika endaweni, wowu, iminyaka emingako ungekho, wonke umntu akulangazelela ukuba umane uyakhwazwa. Naku bani bani, naku bani bani, bayamkhwaza, bamgqibele kudala, bananamhla bamgqibele kudala. Kodwa yena uvele wathi hayi, andisengoni nahomo. Hallelujah. Ngoba kuThixo yenze irhaka intliziyo yam. Ndamka elizweni lasekhandini abantu ndiyifemeli. Ngoku ndibuyisa ndingenafemeli, sendindedwa. Asanuthi ndinaho. Siyabulela kuNkulunkulu Thixo, masihlaleni kuye ngamaxesha onke, singasuki kuye bethu nani. Noba ke ziyafika iinkqwithela, kuthiwa xa sikhonza zizobakho iinkqwithelo. Zizawuba khona, masingazijongi ezi nkqwithelo. Zimele ukuba zehle zenzeke. Ngoba kaloku ngapha kweenkqwithelo, yeyi, khona into enkulu engapha kwenkqwithelo. Masizijonge nje zona, singazifaki ngaphakathi ezintliziyweni zethu. Ngoba kaloku neBhayibhile phaa kuMateyu 24 ithi zonke iinto zifanele uba zenzekile. Ukufika kwanimba ingabi kwakufika kukaThixo, kodwa uThixo uyeza ngemini yakhe naye. Uza kuvela uthi sakubona ngenyanga nankokwezi, zawutshintsha, zawujika. Asisaba hlobo lululo. Mahlale uThixo simkhonze ngenene nangenyaniso. Ndiyamthanda mani uRute, ukuhlala kumamazala wakhe amgcina ohlobo, ngoba into ibheke phaa egqibeleni sima wahamba ulokugcina sentsimini kanto kamzala wakamaUnahomi, ehlala lo mamazala wakhe emphathela ukutya, emtyisa yonke into ebenzayo. Ibonisa uba unothando, umama unothando, umama onobubele, umama ongadinwayo, akadinwa, yonke into uyenza ekhululekile, enobubele ngaphakathi entliziyweni. Ububele bakhe unikwa nguThixo. Thina ke siyahananisa ke mntakamakabawo, ndivele ndiphelelwe ngoba lo mzuzu qobo uhandisedikwa ngasephelelwa, ndidikiwe ngoku. Yonke into siyenza nje, but kusuka namhlanje uThixo usibonisa into ngoba masibe nothando ngomnye nomntu. Masibe nothando ngomntu, simthande umntu ngentliziyo yethu iphelele, singabe sihananasa, siyenze into ngothando, siyenze ngobubele. Noba kunanto emane emntwini, uvuke nje umbulise, umbuze impilo, ububele luthando olo emntwini. Singadluli ebantwini singabulisi, singathethi nabantu. Oh, siphethe ezi Bhayibhile Yehova, siziphethe, sinxibe kakuhle, asikwazi ukuthi molo. Siyagqitha ebantwini bakaThixo, siyagqitha ebantwaneni abanxibe dlakadlaka, mane ucweze bangakungcolisi. Noba uzohamba unomdla, masithi yho, iyaba yintoni nkosi yam, uyabhekela. Hayi kanti uThixo laa mntu amthume kuwe nguyena mntu amfunayo. Ufuna laa mntu umbaleka makeze azongena kule ndawo ungene kuyo, azoguquka. Singenanga apha sibahle, singene sibabi, sinyukunyuku, sangena kuThixo, kodwa uThixo wahlamba ngegazi lakhe. Sithi apha namhlanje sibahle, singabantwana bakaThixo. Nam uyatsho indawo. Amen. Nantsi ndithetha kuwe.